Cześć, siemaneczko! Dzisiaj jest ze mną moja mama, Marzenka, mój brat Filip. Filip, uśmiechnij się. Pomachaj. No, także wczoraj mi nic nie zostało w tym Jaszczębiu na tym targu z tymi kwiatkami. Także uznałem się, kurde, jadymy do Turze. Mamy ponoć jakieś takie fajne centrum ogrodnicze. No i tam sobie musimy kupić takiego kroka, żeby nas nie było z drugiej widać, jak się kąpiemy w basenie, bo wiecie, tak trochę goń, bo jak jedzie 10 razy sąsiad na dzień, żeby pozaglądać, co kto ma na placu. No i jedzie nam o pliku i no, także musimy sobie kupić jakiś fajny, wielki krzok, żeby nas widać nie było. No i tak my uznały, że jak już się tu fatygujemy na ten Wodzisław, no to się wlezie na targ do Wodzisławia, może tu co będzie. Także no, obejrzymy. Mamy to, już my to przejechały. Co, muszę się zawrócić? Musimy się wrócić. Boże. O, doj czwarek. No to teraz będziemy stoć. O matko! Ładny taki. Patrz, O ile Jezus. to się doczekały. No, Kurka na drodze. puszczę cię. Gości fajny. No ale tu jak na centrum florystyczne, to by się też mogli obciąć te krzoki. Ja lubię takie drzewka. A ciekawe co to? No to coś widzę z tego. Powiem ci, Zadku. to chyba w tej drugiej rai. To przejdziemy się, obejrzymy. My szukamy takiego drzewka. Ono się nazywało, nie wiem jak. No jakoś tam wierzba. Ale my na to godamy 4 pory roku, także... O, tu są te takie mama naszczepione te... No, na patyku. No, Też to będzie fajne. Albo kupić coś takiego, powiela to je Agatka. nie ma... Aha, są tu ceny. 35 zł, taki wysoki. Klasik, wtedy fajny. Takim też bych się przejechała. Co? Takim też bych się przejechała. Ej, to też jest fajne. Ej, to będzie duże, No, nie chcemy dużego. bo to ja wiąz. 39 zł? Ty, ale tu nie ma tego różowego, tu są same te żółte. No nie, to by musiało być tu, mamo. Kurde. Co teraz? Co teraz? Drzewo mnie zaatakowało. Drzewo mnie zaatakowało. To też jest fajne. Mi się takie podobają, takie szmery bajery. A my stąd nie wylezymy. Pieruna, tu tego jest. No, ale nie widzę tego. Może wykupione. O Jezus, to te są fajne. To się hortensja nazywa? Co? To. Ja. Boże, jakie one są fajne. Jakie kolory. Tu niebieski, o Jezus. Chińska on to się chyba nazywa. A nie wiem. Czekaj Filipku. O, to takie piękne. Czekaj, nie dotykaj, wiesz co? To takie piękne wszystko. No co są? No ja nie mam tyle pieniędzy, żeby kupować. Tu już złamane. Jakbym wiedziała jak się to rozrośnie, te żółte, ale to jest Ale dobrze, te żółte nie jest fajne. No to Te też- różowe jest To też lepsze. trzeba obcinać, nie? No to już- Bo to też kosztuje 39 zł, Aga. No te 35. No. Tu też 35, taki wyższy. Kurde, ale ten różowy. Ej, ale mama, to też nie ma złe. No, że to taki, To przecież to mamy zaś przed oknem. no, Ile to kosztuje? nie wiem, nie ma ceny. Tu jest 42 zł. 42. Co? Uważaj. Nie będzie. Nie dotykaj tak, wiesz, żebyś... Kurde. Tutaj te lawendy są... Chyba trzeba chyba z wiosny przyjechać. Ale lipa. Chodź Filip. Ej, ale to też jest fajne, mama, pójdź sobie obejrzeć. Takie listki mo inne. No. Też to jest ciekawe. No ale wiele to będzie kosztować. 65 zł. No to już jest drogi Ale to są szpas. wysokie drzewka, Agatku. No, tu już są wysokie, no. Nie ma. A to jest No. też fajne, Aga. A co to? Co to jest? Te fioletowe kwiateczki na Ej. tym jest. Wiśnia. Hesaj?
55 zł, patrz. No, Ale jajca. chodźcie. Ale tu jest taki krzoczek, Agata. No. Zobacz. Tu jest z takimi różowymi kwiatuszkami. Ej, to też będzie piękne. No ale ciekawe ile to kosztuje. Można i nas nie stać. Tam chyba na dole jest cena. Tam chyba na dole jest cena na tej kartce. Takie drzewka. Pomalutku. Jak ja by pojechała do tej plantacji storczyków, ja by tam tu chyba nie wylazła. A może lepiej nawet, że nie pojada, ale serce boli, serce boli. Szkoda, że to tak daleko. Jakby to było bliżej. O matko, no nie do opisania. Jak to tu było? Tu to było. I? I Nie ma ceny? bezcenne. Drogo 38 zł. Nie ma tego, co byśmy chcieli, wiesz? Ale fajnie też wyglądają te właśnie taki, Glaczki? no, No to musisz obcinać, nie? no. Wszystko trzeba obcinać. Bez też muszę w tym roku obciąć, bo już zarosnął. Nie wiem, tam my to oglądali. Ej, ale tamto różowe też jest fajne. No. Ale to tak przed basem, czy ja wiem. To co? O, i co, i nie kupimy se? I sąsiad będzie jeździł i nas zaglądał? To Filipku. To jest Ja, ale to choinka jest zwykła. wielkie myszką urośnie, wiesz? Co? To jest ta I ostróżka, dupa. jest fajna. Co to? No. A, takie średnie. Ostróżka, no. No. No nie ma tego, tam są chyba owocowe. No to my mamy takie w myszku. O Jezu, mi się te podobają. Co? Może to jest fajne. Ale to będzie wysoki. To chyba, ja nie wiem czy to jest. Jejku, to jest To fajne. coś Ten kolor mi podobnego. się podoba, ten. To jest coś podobnego jak, wiesz co? Ale to jest coś innego, Agata. A te, no mi się to podoba. Ale to jest coś innego Bo jak to takie jest inne, nie? No. I liście też ma inne. To nie będzie to. To jest coś innego. To mi się No podoba. co myli matko na tam. To będzie wysoki chyba. Kurde. Już myszko, już. O, te też są fajne. To jest lipina. Lubin. A nie. No, a my na to lipina go damy. A. Ten jaki fajny, patrz. No. Różne kolory. No co, słucham cię. Agata, Kurde. przyznaj się. Co? Tu jest nawet ten krwawnik. A my to wyrywamy zawsze. Wiecie co, bo wy to Bo to wygląda jak to, no, że to nie ma żółte, no takie różowe, takie białe. różowe, białe, to tam jest, potem się to na żółto robi. Wiem już, wiem No, o co chodzi. no że właśnie nie Żeby widzieli. było tutaj. tego digitela, to tego było. No a właśnie my już tu No. przeszły właśnie i nie My widziały już tego. zaglądały i Widzę, że to tam macie w takich tych niskich. taki niski, ale my nie chcemy. No, ja wiem. No, ale my to... Niemożliwe. Wszystko sprzedane. No, kurde. Ja nie wiem, za długo żeś się zbierała My do się nie zakupu. umiały spamiętać, żeby przyjechać Nie ma wszędzie. tego tu było. No, my już to tu przeszły właśnie, Nie ale... ma. Kurde. Nie ma, ale można jutro będą. Ja? Bo one pojechały do sklepu. Aha. I powiedzcie, ile to co kosztuje? Mi się zdaje 29 zł. Aha, i to już takie większe są, ja? Ja tak jak coś takiego. No i super. Ale że tego nie ma, No. kurde, My już to tu zabrali. właśnie przeszły 2 razy, bo będą Ja, no. ja. A było tu tego. No i trudno, no. Trudno. No i przyjechały my specjalnie i co? Jezu, nie wiem jak się to nazywa. Hakapury? No, no, no. Hakapury. Hakapury, matka. Idziemy do kasy. Także obyłymy się smakiem po drzewku. Przyjadymy innym razem, będzie pretekst. No. A za to mama sobie kupiła inne kwiatki. Jezu, ja A nie co mogę jeździć tam? tam, są Ukorzyniarz kwiatki, se kupiła. bo nie mogę jeździć tam, kaj są kwiatki, bo ja pieniądze tu zostawiam. No, jakby wy pojechały na te stoczeki, o matko, Czekaj, to by tu nie chodź. tydzień nie nasz.